Apo tu dah? Oh. Eh, kaget ngomong. Ti, ti nama? Piti sapo kah? Ndrang. Ngai. Celak omong. Limo, onom, tujuah. Ndra! Apo tu, Ndra? Wah, salah. Bagi duo lah. Indak, iyo. Eh, amuah, den nampak lah. Den dapek sorang ni. Den nampak lah, tapi bagi duo lah. Dak lomak den lah, iyo. Bagi duo awak amuahnyo. Ado amuah lah. Ado nampak lah tadi di sinan lah, teh. Inyo den nampak dulu deh. Den nampak lah, bagi duo awaknyo. Itu lah, guys. Kok bagi nian deh? Awak kantong lah deh. Den lah kantong amak. Aden lah, aden nampak dah tu. Iyo, dek ang, dek ang lah, guys, copek lah. Deh. Opa. Eh, tong lah bete tadi lah, Mang. Deh. Copek lah, nak. Tunggu lah, nak. Kau lambek-lambek, yang. Saba, Mang. Bagi rato, Mang. Deh. Cek untuak ang. Tu, sampo pandang. Cek untuak den. Duo untuak ang. Cek duo untuak den. Yo. Tigo untuak ang. Cek duo, tigo untuak den. Yo. Ampek untuak ang. Cek duo, tigo, ampek untuak den. Lah. Etong lah deh, Pak. Eh, ndak ado, Pak. Ang banyak bana, Pak, ang mah. Tu kan tapi lah bagi rato ndak? Iyo, banyak nah lembaran, Pak, eh. Tu. Kok ndak ang itu, ang, ah. Nah, ang bagi lah. Nak den bagi. Eh. Ciek dek den. Ciek dek ang. Yo. Duo dek den. Ciek, duo untuak ang. Tigo untuak den. Ciek, duo, tigo untuak ang. Ompek dek den. Ciek, duo, tigo, ompek dek ang. Lah, lah. Bagi rato kan? Lah. Lah, den pulang deh. Yo. Banyak lah. Yo. Itu gotong. Tuh. Itu. Ompek. Ni, ni dah ompek, eh. Tigo. Ompek, eh. Ah, iyo. Apo ilah? Ngenek pe. Den nan lapek, den nan ngenek. Itulah, guys. Balik mulai.